ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isembah ras ipemuliaken kami gelarNdu si badia, Tuhan, i bas wari enda. Erkiteken lias ras perkuah ateNdu, enggo itaruhkenNdu kami seh ku bas rumahNdu si badia enda, lit i bas mejuah-juah. Ate kami, Tuhan, erban puji-pujin man baNdu i bas wariNdu si badia enda, e maka pindo kami kehadiren Tuhan mimpin kebaktin kami enda, gelah tuhu-tuhu kehadirenNdu nambahi keriahen kemalemen ate man kami kerina si pulung enda. Bage pe ertoto kami nandangi serayanNdu, kemahenNdu, si mabai kataNdu i bas wari enda. Perlengkapi ia alu kuasa Kesah Si Badia, gelah ngasup ia nehken kataNdu bagi sentudu ku bas peratenNdu saja. Man kami kerina si pulung enda, bereken persikapen si tuhu-tuhu, gelah ngasup kami ngaloken ras megiken kataNdu i bas wari enda, si jadi palas kiniteken kami, i bas kami nggeluh denga i bas doni si dem kegeluten enda. Enda me Tuhan toto ras sembah kami, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat ras Penebus kami. Amin. Kata pengalo-ngalo i bas minggu enda, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kata penaruh si seh man banta i bas wari Minggu enda. Minggu enda igelari Sexagesima, e me wari pe-60-ken, ntah pe minggu si terakhir ope kita bengket ku bas minggu-minggu Paskah, minggu-minggu Pasion ras Paskah. Minggu enda mabai kita guna ngidah uga Tuhan Yesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang, guna nggenepi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah ersaksi kerna kegeluhen Yesus si setia naksiken kuasa Dibata, amin gia Ia arus mentasi kiniseran. Turang ras senina, mari dage sipesikap ukurta ngadep man Dibata si setia. Man banta ngawan perpulungen, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, man kam pemusik ras song leader, sipuji Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mereken diriNa engkelengi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi kita, i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata si sebagai invokasiota i bas wari enda tersurat i bas Masmur bindu 142 ayatna si peenemken. O Tuhan, nderkuh aku mindo penampat. Kam Tuhan, Kam kap ingan kucio, Kam ngenca sura-surangku i bas kegeluhen enda. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia, ras kita rende ibabai pemusik ras song leaderta. Pujin man Dibata enda siogeken secara responsoria. Jesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran, gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ate, seh maka Ia surut amin gia ngalaken kematen. Jesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Kami Kam, Tuhan, sebab Kam setia engkelengi kami, Kam kap ulu pengarapen kami. Jesus ku doni enda ipulahina manusia perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami ndatken kegeluhen si mbaru. Arah kata enda, mari sipuji Ia ras kita rende ipandu song leader ras pemusikta. Pengakun dosa. Turang ras senina, Jesus Kristus enggo nuduhken kesetian ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetian ras keleng ate Dibata e sedekah enda? Erpalasken Kata Dibata enda ibereken kesempaten man banta paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siakhiri. Jesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda engkelengi temanta manusia? Erpalasken Kata Dibata enda pe ibereken kesempaten rukur bas paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siakhiri. Mari siakuken dosanta dingen sipindo pengelemi dosa i dur Dibata nari, alu ras kita rende ipandu pemusik ras song leaderta. Berita pengelemi dosa iundang man banta, mari ras kita tedis asa bancina. Meriah kal ukur Dibata adi anakNa meteh salah ras lepakna, janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Amin gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mentar bagi kapas." Tersurat i bas Jesaya bindu 1 ayat 18. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ilemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende ibabai pemusik ras song leaderta. perpulungen, sabap banci kam kundul. Nari seh kita pengogen Kata Dibata si pemena, si tersurat i bas Masmur bindu 69, menaken ayat 5 seh 9, enda iogeken kami secara tunggal. Ogenta si pemena tersurat i bas Masmur bindu 69, menaken ayat 5 seh 9, bagenda Kata Tuhan. Alu perikop pertoton tupung i bas kesusahen. Kalak si ernembeh ate man bangku la ersebap, teremen asang buk i bas takalku. Kalak si atena ncedaken aku megegeh kap. Isirangna aku alu curang. Ipaksana aku ngulihken erta si la kurampas. O Dibata, ietehndu kap kelepakenku. La kap terligen dosangku man bandu. Ola min erkiteken aku mela iakap kalak si ernalem man bandu. O Tuhan si Mada Kuasa, ola pelepas kalak si nembeh man bandu. O Dibatandu Israel, ijujurken erkiteken aku. Sabap erkiteken Kam kap aku igombangi, erkiteken Kam nge maka mela kuakap. Aku lanai itandai kade-kadengku bagi kalak pertandang man keluargangku. Sebar jenda me sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, sope kita ngaloken Kata Dibata i bas minggu enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias dingen keleng ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami. Bage pe, o Tuhan, i bas minggu si badia enda, isempatken kami waktu kami lako bersekutu muji ras permuliaken gelarNdu. Bapa si ni Surga, ringan kami bas tengah-tengah persekutuan kami. Urasi kami, o Tuhan, pelimbarui pusuh kami. Segelahna arah kataNdu si kentisik nari dengkehken kami enda, banci nambahi gegeh pemeteh dingen kiniteken kami man baNdu. KemahenNdu enda si la serta, Tuhan. Kam si patanken ia, guna nuriken kerna kataNdu, segelahna enda kerina bagi si ngena ateNdu saja. Ngerana Kam, o Tuhan, sebab kami enggo sikap guna ndengkehken sada bagin i bas kataNdu nari. I bas gelar Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Sexagesima ntah pe Minggu pe-60-ken enda, enda ibuat arah kitab Johanes, bindu 10, ayatna ayat 22 seh kari ku ayat 42. Mari siperdiateken pustakanta, i jenda iogeken kami man banta kerina, bagenda nina Dibata man banta kerina alu perikop, Jesus itulak kalak Jahudi. Asum pesta peringeten mengket Rumah Pertoton i Jerusalem, paksa perudan. Erdalan Jesus arah serambi Salomo i bas Rumah Pertoton e. Pulung kalak Jahudi engkeleweti Ia, jenari nina man Jesus, "Asa kai nari dekahna kami kemamangen ibahanndu? Katakenlah man kami terus terang, tuhu kin Kam Mesias si ipadanken Dibata e?" Nina Jesus, "Enggo Kukataken man bandu, tapi la kam tek. Perbahanen si Kulakoken i bas kuasa BapangKu naksiken kerna Aku kap. Tapi la kam tek, perbahan kam la biri-biringKu. Biri-biringKu ibegikenna nge sorangKu. Kutandai nge biri-biringKu e, janah ikutkenna Aku. Man biri-biringKu e, Kubereken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, asa lalap ia la mate, janah ise pe la ngasup nirangken ia i bas kepkepenKu nari. BapangKu belinen asa kai pe, janah kai si enggo iberekenNa man bangKu, ise pe la ngasup muatsa i bas kepkepen BapangKu nari. Bapa ras Aku sada kap." Jenari ibuat kalak Jahudi e batu, atena menteri Jesus. Tapi nina Jesus man bana, "Enggo melala perbahanen si mehuli Kucidahken man bandu i bas gelar Bapa. Dahin si apai kin erbahanca maka ibenterindu atendu Aku?" Ngaloi kalak Jahudi e, "Labo erkiteken perbahanen si mehuli e, tapi erkiteken ipekitik Kam Dibata. Kam sekalak manusia, tapi iakukenndu maka Kam me Dibata." Nina Jesus, "I bas undang-undangndu lit tersurat maka nina Dibata, 'Kam me dibata-dibata.' Sieteh maka kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia tuhu kap. Kalak si man bana ipeseh kata Dibata, igelari Dibata kap ia dibata-dibata. Payo kin iakapndu Aku encekuraki Dibata, erkiteken ngaku Aku maka Aku me Anak Dibata? Aku kap si pilih Dibata dingen si isuruhNa ku doni enda. Adi la kin dahin Dibata Kudahiken, ola kam tek man bangKu. Tapi adi dahin Dibata nge Kudalanken, la gia kam tek man bangKu. Si lang-langna, teklah kam nandangi kai si Kubahan e, gelah ietehndu dingen ngaku kam, maka Bapa e i bas Aku, janah Aku i bas Bapa e." Sekali nari icubaken kalak ndai nangkap Jesus, tapi pulah Jesus i bas ia nari. Jenari mulihken Jesus ngepari Lau Jordan ku ingan Johanes Peridiken nai. I je me Ia ringen. Nterem kalak reh ndahi Ia ku je. Nina kalak si nterem e, "Johanes nai la erbahan tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si ikatakenna kerna kalak enda." E maka nterem kalak si i je tek man Jesus. Terjeng jenda pengogenta. Bapa nande turang senina sinikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Ya, jadi selamat wari Minggu ka ipeseh kami man kam kerina kekelengen Tuhan si ngikut ibadah secara online. Enda arapenta, amina gia kam ngikuti secara online i rumah ntah pe i ja kam ngikutisa, tek kita Tuhan pe ringan i bas kam, si mpelimbarui pusuh ras peratendu arah kata Tuhan si seh man banta i bas paksa enda. Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Sexagesima enda e me kap Jesus paguh ngalaken kiniseran. Jesus paguh ngalaken kiniseran. Kekelengen ni Tuhan, kidekah kita nggeluh i bas doni enda, maka kiniseran e tetap me jadi ayam-ayam geluhta. Ya. Adi nggeluh denga kita i bas doni enda, e labo terpesirang, pasti nge lit kiniseran e reh nerpa kita. Ya. Kita si pulung enda, bage pe kam kerina ngawan perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan, me lit nge kiniseran i bas kita enda. Pasti lit. Ya. Apai kam jenda ngaku la lit perbebenndu, angkat tanndu. Pasti lit. Ya. Kegeluhenta adi nggeluh denga kita, pasti enda la terlepas i bas kiniseran. E makana kekelengen nin Tuhan, i bas kita ngerespon kiniseran e pe, mon-mon pe i bas kita ngerespon kiniseran e, si pertama, siandalken gegehta, siandalken kepentarenta, siandalken kinibeluhenta. Ih, banci nge, gampang nge, banci kualaken kiniseran. Si peduaken pe, i bas kita ngerespon kiniseran e pe, enda banci sada dalan man banta, kesempaten man banta, guna reh rembakna ras Tuhan, guna mengandalkan Tuhan. Ya. I bas dua opsi enda, megati kal kita si pertama silakoken, megati pe si peduaken kita ngelakokenca, kita lit kesempaten guna rembak ras Tuhan i bas pergumulenta. Ya. Labo terpungkiri kekelengen ni Tuhan, melala pergumulen, kiniseran si nihadapi kita. Ya. Mungkin i bas tahun enda pe ibayang-bayangi kita, i bas resesi ekonomi, ya, i bas krisis pangan ras energi. Bage pe labo hanya terjeng isu-isu global, tapi pe banci jadi i bas tengah-tengah jabuta pe, i bas tengah-tengah pelayanenta pe, enda lit kiniseran, lit pergumulen si nderpa kegeluhenta. E makana i bas Minggu Sexagesima enda, kita iajarken kekelengen ni Tuhan. Erlajar kita arah keteladanen si ibereken Tuhan Yesus Kristus, i ja Jesus paguh ngalahken kiniseranna. Ya. E makana adi siperdiateken kekelengen ni Tuhan, perikop khotbahta enda, i bas Johanes bindu 10 ayat 22 seh ayat 42 enda, enda i je lit penungkunen, ya, penungkunen kalak Jahudi man Jesus. Bagenda nina kalak Jahudi man Jesus penungkunenna, "Asa kai nari dekahna kami kemamangen ibahanndu, tuhu kin kam Mesias si padanken Dibata e?" E me penungkunen kalak Jahudi man Jesus. Ya. Adi i bas jaman genduari enda, mungkin sumpamana ndai kalak Jahudi enda ia nungkun man ise gelarna genduari enda si sangana viral, Alip ya, Alip Dilan Kawe. Nungkun, "Kamu bertanya, kamu bertanya-tanya," ya, game ya. Untung labo ia nungkun man Alip Dilan Kawe, ya. Jadi kekelengen Tuhan nungkun me kalak Jahudi e man Jesus, ya. "Tuhu nge kam Mesias si padanken Dibata?" Ya, e penungkunenna. Kekelengen ni Tuhan, i bas penungkunen e, situhuna ieteh Jesus nge kai nge motivasi penungkunen enda. E makana, lit nge dua motivasi mungkin penungkunen kalak Jahudi bage pe guru-guru i bas paksa si e man Jesus. Si pemena, banci erkiteken langa ieteh, ya, langa ieteh ise kin Jesus e. Sebab kai? Enggo ndekah kalak Jahudi, sangana ia ertima-tima nandangi kerehen Mesias si nipadanken Dibata, ya. E biasana perukurenta pe, penungkunen si ersura-sura kalak Jahudi kaum awam meteh jawabenna. Si peduaken penungkunen e banci e merupakan sebuah perangkap, ya. Banci e merupakan sebuah siding. Atena guna nidingi Jesus alu erpengarapen, lit kari belas-belas Jesus si la cocok, enda banci ipakeken guna nangkap Jesus, guna iadili, ya. Em ia, biasana enda mungkin motivasi e mekap guru-guru agama Jahudi, guna isidingina Jesus, kai nge ndia kari ijabap Jesus, ya, kerna si enda. E makana kekelengen ni Tuhan, penungkunen kalak Jahudi ndai, labo ialoi Jesus, "Kamu bertanya, kamu bertanya-tanya." Tapi ialoi Jesus kai nina kekelengen Tuhan, "Enggo kukataken man bandu, tapi la kam tek." Ya. "Enggo kukataken man bandu, tapi la kam tek." Arah jawaben enda situhuna si idah. Yesus memberikan sebuah jawaban, bukan secara belak-belakan, bukan secara to the point. Sebab kai? Ieteh Jesus nge kai nge motivasi penungkunen e, terutama motivasi guru-guru agama Jahudi. E makana Jesus njabapsa, "Enggo kukataken man bandu, tapi la kam tek." Ya. Kekelengen ni Tuhan, engkai makana Jesus njabap si bage rupana? Erkiteken, ya, erkiteken i bas konsep Mesias si nipahami kalak Jahudi, terutama guru-guru agama Jahudi, i bas paksa si e, ndauh kal ras kinata kegeluhen arah konsep si lit i bas Jesus, ya. Makana engkai makana e penungkunenna man Jesus, enda kita bengket ku bas latar belakang uga kerna teks enda, ya. Sebab kai kekelengen Tuhan, latar belakang kerna teks enda, i bas paksa si e, Jesus ia reh guna memperingeti rumah pertoton Jerusalem, Hari Raya Terang i je ikataken. Sekaligus ia memperingeti kerna syukuren sekalak pahlawan kemerdekaan si tergelar Judas Makabeus. Ya, e gelarna Judas Makabeus enda merupakan sekalak pahlawan nandangi kalak Jahudi. I ja Judas Makabeus enda ia ngelakoken sebuah gerakan reformasi, ya. Kai si lakokenna e mekap ia mengubah peran fungsi rumah pertoton tupung Raja Antiochus Epiphanes memimpin, ipakeken Raja Antiochus Epiphanes enda me rumah pertoton ingan sembah dewa-dewa, ingan prostitusi, ingan diberu perdenggal, ya. E makana reh me Judas Makabeus enda mengalihken ka kembali seperti semula fungsi rumah pertoton guna Dibata, ya. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas pengakap kalak Jahudi, i bas konsep kalak Jahudi, Mesias si reh e, e mekap si ngasup mulahi bangsa Israel i bas ketertindasen, mulahi bangsa Israel i bas penderitaan, terlebih-lebih i bas masa-masa penjajahan kalak Romawi. Enda me konsep pemikiran kalak Jahudi, ntah pe guru-guru agama Jahudi, kerna konsep Mesias. Padahal kerehen Yesus e mekap guna nebusi dosa-dosa manusia, guna mereken keselamaten, mereken kehidupan kekal nandangi kerina manusia si perdosa. Dua enda me, ya, berbeda konsep, makana Jesus ngatakenca, "Enggo kukataken man bandu, tapi la kam tek." Kekelengen ni Tuhan, ya, arah penungkunen Yesus, arah jawaben si ibereken Yesus e, enda teridah makana, ya, Jesus la langsung ngataken alu biberna maka Ia Mesias, tapi Ia ngatakenca alu perbahanenNa, ya. I bas Jesaya bindu 35 tangkas ikataken i je, asum Mesias reh, kalak pasak erpemegi, kalak pentang erpengidah. Situhuna, arah perbahanen Yesus, lanai bo ikataken Yesus, "Aku Mesias," adi rikutken kiniteken, tek ia nandangi Yesus e kap Mesias. Tapi labo kap si jadi si bage rupana. Sebab kai? Tujuanna e mekap guna nangkap Jesus, guru-guru agama Jahudi e. E makana erkiteken jawaben si e, e makana kalak Jahudi lalap ia nerang Jesus. Ya, lalap ia nerang Jesus, e makana seh me paksana lit statement ngatakenca, "Bapa ras Aku sada kap." Enda me puncak makana merawa me kalak Jahudi, ibuatna batu, atena menteri Jesus, ya. Enda me si menjadi puncak klimaks kemarahan kalak Jahudi. Tetapi kekelengen Tuhan si menarik, tupung Yesus ngalaken kiniseran, tupung Ia hampir ibenteri, Ia menghadapi pergumulan itu dengan tenang. Labo Ia panik. Ya. Labo Ia panik. Sebab kai? Ia, Jesus e, nggeluh i bas kebujuren. Makana kekelengen ni Tuhan, erkiteken ketenangen, makana nterem jelma kepeken tek nandangi Yesus, tupung Yesus ngolih Ia ngepari Lau Jordan ku ingan Jesus mperidiken nai. Ya, nterem kalak reh, adi Johanes nai la erbahan tanda-tanda sengget, Jesus ia erbahan tanda sengget, tuhu nge kerina si katakenna kerna kalak enda, e makana nterem kalak tek nandangi Jesus. Enda me ia kekelengen Tuhan. Ternyata kesabaran berbuah manis, banyak orang percaya kepada Yesus. Bage pe i bas bahan ogenta pe, ogenta si pemena i bas pemasmur ndai, pemasmur Daud, Masmur 69 ayat 5 seh 9. I je pe kiniseran si nihadapi pemasmur, la eteh kai penyebabna nterem kalak si ersegat ate nandangi pemasmur. Tetapi pe pemasmur tetap ia tenang, tetap ia mengandalkan Tuhan, tetap ia erkemalangen man Tuhan i bas pergumulen penderitaan si nihadapina. Ya. E makana bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah bahan ogenta ntah pe bahan khotbanta si seh man banta wari enda, kita merefleksikan makana kiniseran, penderitaan, e merupaken titik ntah pe berhenti kita guna kita banci merefleksiken kai nge tujuan Dibata mereken penderitaan kiniseran man bangku. Ya. Kekelengenta pe, pendetanta Agustinus Purba pe pernah ngatakenca i bas khotbahna, kiniseran e merupaken titik keberhentian kita untuk mengandalkan logika, untuk mengandalkan kepentarenta, ya, i bas kita ngalaken erbage-bage penderitaan e. Berhenti kita guna mengandalkan logika kepentarenta. E makana nina, i bas kiniseran e, i je me dalanna sada kesempaten man banta untuk kita berserah kepada Tuhan. Ya. Bage nina isi khotbahna, ya. E makana kekelengen Tuhan, tupung lit kiniseran nerpa kita, berhenti kita untuk mengandalkan kepintaran kita, berhenti kita untuk mengandalkan logika-logika kita, bagaimana supaya bisa kita mengatasi permasalahan. Tetapi kiniseran penderitaan itu, di situlah sebagai wadah sebuah kesempatan man banta untuk berserah kepada Tuhan, untuk mengandalkan Tuhan, untuk membiarkan Tuhan dengan karya, dengan kuasa-Nya untuk menjawab setiap pergumulan kehidupan kita. Makana kekelengen ni Tuhan, enda me kunci i bas makana banci paguh kita ngalaken kiniseran. Adi tetap kita mengandalkan kinibeluhenta, adi tetap kita mengandalkan logikata, adi tetap kita mengandalkan kepentarenta, situhuna kiniseran e labo talu. E erbahanca labo kita paguh, tetapi kita paguh ngasup kita ngalaken kiniseran, erkiteken kita ngasup menyerahkan kehidupan kita man Tuhan. Seh pagi paksana bagi Jesus kita, erkiteken ngasup kita ngalaken kiniseran, nterem kalak tek nandangi Tuhan, erkiteken kinigenggenenta, erkiteken kita mengandalkan Tuhan. Tupung sidah ndai Tuhan Yesus, ya, erkiteken i bas pergumulen si nihadapina, ia iolok-olok, bahkan hampir ibenter, endingna ndai, nterem kalak i je tek man Jesus. Makana, adi lit pergumulenta, adi lit kiniseranta, harus kita dewasa, paguh kita i bas ngalaken kiniseranta. Ula sekali-sekali mesera siakap geluhta, sitamaken kari bas media sosial, ya, la lit berasku, ya. Umpamana, sangana paceklik, umpamana ras debanna. Tidak. Tetapi bagaimana di dalam penderitaan yang kita alami, kita tetap mengandalkan Tuhan. Tetap kita mengandalkan kuasa Tuhan. Alu bage, melalui penderitaanta pe, melalui kiniseranta pe, nterem kalak tek nandangi Tuhan. Erkiteken ia, erkiteken perbeben si nihadapina, tek aku nandangi kuasa Tuhan, ia menggenggeng, makana banci pe nterem kalak tek nandangi Tuhan. Bage me arapenta, bage me sura-sura Tuhan si seh man banta i bas paksa enda, i bas Minggu Sexagesima, i bas Minggu pe-60-ken, sope kita bengket ku bas minggu-minggu Passion. Terpuji gelar Tuhan i bas katana. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, kataNdu enggo banci idengkehken kami. I bas paksa enda mereken sada pengajaren pengertin man kami, segelahna i bas kiniseran perbeben si nihadapi kami, tetap kami mengandalkan Tuhan, tetap kami, o Tuhan, erlebuh man baNdu saja. Labo iandalken kami gegeh kengasupen dingen logika kami. PengasupNdu kami, o Tuhan, i bas kami ngalaken perbeben kami, lit kinigenggengen dingen kesabaren man kami, i bas paksana pagi, iberekenNdu serpang pulah nandangi kami, si tek nandangi Kam. PengasupNdu kami, o Tuhan, guna kami ndalanken kataNdu si enggo idengkehken kami enda. I bas gelar Kristus Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen asa bancina alu mehamat, iundang kami tedis kam kerina. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda ngakukenca, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, sio-sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari kekok i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkula arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, persadan si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si la lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. I bas kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende ipandu musik ras singerta. Kekelengen ni Tuhan, mari sepaksana kita ertoto kerna persembahen ras syafatta. Mari radu ras kita ertoto. Ernulih-nulih kami tetap ngataken bujur man baNdu, Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas lias dingen keleng ateNdu, o Tuhan, makana kebaktin kami enda enggo banci erdalan alu mehuli. Ertoto kami, o Tuhan, i bas persekutuan kami enda, i bas kami ndai enggo rende muji Tuhan, bage pe enggo idengkehken kami sada bagin i bas kataNdu, terkhusus persembahen si enggo ipepulung kami. Mindo kami, o Tuhan, jadikenlah si enda kerina jadi persembahen si nggeluh, persembahen si ngena ate Tuhan. Tole pe, o Tuhan, ajarindu pe kegeluhen kami, gelah ngasup ipakeken kami diri kami jadi persembahen si nggeluh, bage pe si lit i bas kami pe guna kiniulin, guna kemulian Tuhan saja. Si tading i bas kami pe, o Tuhan, pasu-pasundu, ajarindu pe kami, o Tuhan, segelahna banci ipakeken kami pe guna kiniulin i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami, o Tuhan, nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, bage pe nandangi kerina serayanNdu. Tuhan tetap si masu-masu, Tuhan si mereken kesehaten, Tuhan si mereken kedamen dingen keriahen ukur. Bage pe, o Tuhan, tetap berekenNdu kininggenggengen, kesabaren man kerina ngawan ni perpulungenNdu, man kerina serayanNdu, o Tuhan, i bas ngalaken erbage-bage tantangen persoalen kegeluhen. Gelah tetap ia paguh, o Tuhan, sepaksana ngasup ia, Tuhan, idatkenna tetap kemalemen dingen kejuah-juahen si rehna i bas Kam nari. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi bangsa ras negara kami. Tuhan, Kam ka si masu-masu bangsa ras negara kami. Tuhan si mereken tetap kepentaren dingen hikmat nandangi kerina pemimpin-pemimpin kami, segelahna, o Tuhan, arah kepemimpinen bangsa ras negara kami, banci idatken kami kedamen, kesejahteraan, alu bage, o Tuhan, malem ate kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, kentisik nari pe, Tuhan, sirangoli kami i bas rumah pertotonNdu enda, bage pe iterusken kami pendahin kami, aktivitas dingen pelayanen kami. Tuhan si nemani kami, Tuhan si engkawali kami i bas sada wari enda. Bujur Tuhan, enda dage toto dingen sembah kami, sebab tek kami, o Tuhan, labo peraten kami si jadi i bas si kerina, tapi peratenNdulah si jadi. I bas gelar Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen alu mahaman iundang kami tedis kam kerina. Seh me kita ku bas perpadanen man Dibata. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban, gelah Dibata ermulia. Erpadan kami, Tuhan, kami jadi saksiNdu gia melala kiniseran, gelah doni enda tek dingen muji gelarNdu. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia gia ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Erpadan kami nggeluh bagi Jesus. Lanai kami nggeluh guna diri kami saja, tapi kami nggeluh guna kiniulin kalak si deban. Jesus meteh kiniseran si arus ibentasiNa erkiteken dosa manusia. Tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, la ipindo kami gelah la kami jumpa perbeben, tapi ipindo kami gelah iberekenNdu kami gegeh guna ngalaken perbeben. Mari dage sipeteguhi perpadanenta man Dibata ras kita rende ipandu musik ras singerta. bagi niajarken Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas pencoban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Berkatlah ndalani kegeluhenNdu. Tetaplah kam megenggeng i bas mentasi kerina kinisiran si reh man bandu, janah saksikenlah kinitekenndu arah ndalanken si mehuli, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Batinta, mari ras kita ertoto, toto kita. Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, erholi-holi kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken gejap kami i bas menaken kebaktin enda seh ku bas pendungina, hadir Kam guna ngajari kami kerina ras kemahenNdu. KataNdu pe enggo seh man kami si pulung enda kerina, ngajari kami gelah tuhu-tuhu kerina kami enda ula bagi Parisi ras Saduki. Enggo pe lebe-lebena Tuhan Yesus Tuhan, tapi la tandaina. Ajari kami kerina si pulung enda, gelah tuhu-tuhu rah kataNdu si bas aloken kami bas wari enda. Banci kami jadi saksi, banci kami jadi temanNdu Aron, guna meritaken beritaNdu si meriah i bas belang-belang doni enda. Ertoto pe kami nandangi kemahenNdu, si enggo ipilih Kam guna nehken kataNdu bas wari enda. Perlengkapi ia alu kuasa Kesah Si Badia, gelah ia pe ras keluargana banci jadi sira ras terang i bas doni enda. Kentisina Tuhan, ndungi perjumpan kami enda, ajari kami kai si banci lakoken kami, gelah tuhu-tuhu jadi berita si meriah man kalak kerina si megi-megisa. Tuhan, mbue denga si arus pemindon kami man baNdu, tapi tek kami, Kam ngidah kerina si kurang si lit i bas kami, Kam si ncukupisa, gelah tuhu-tuhu malem ate kami nggeluh ngikutken Kam i bas gedang-gedang geluh kami. Enda me toto ras sembah kami, Bapa, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat ras Penebus kami si nggeluh. Amin.